Balanditya sami kudeg, segarané antuk Gunung Mandarané. Ngawasanayang kawéntenan Gunung Mandarané kalintang ageng maoyagan. Irika sami sarwaning tetanduran taruné sami pada maoyagan irika ring Gunung Mandarané. Metu geni geseng wana. Sangkaning kosodan taruné bes kalintang ageng, ngawasanayang raris medal geni sané kalintang agung tur ngurug pisan. Satonnyané geseng sami. Riantukan taruné sami, alasé sami sampun geseng irika ring Gunung Mandarané, ngawasanayang sami para wewalungan. Beburon sané wénten irika ring Gunung Mandarané sami taler sampun puun. Singa waraha minakadi Inggihan baburon-baburon sané sampun kageseng irika ring Gunung Mandarané, makadi ja ipun i singa, taler ipun i warak, sami sampun padem. Hyang Basuki nglilit gunung. Tur kawéntenan makadi Ida Hyang Naga Basuki sané anggén piranti antuk nglilit Gunung Mandarané punika. Ida taler kebus bareng. Asapunika taler makadi Ida Hyang Naga Basuki sané nglilit gunungé punika, taler Ida ngrasayang kawéntenan geniné punika, ngawastu Ida kalintang panes bara pisan. Ngawetuang upas raris. Rian Santukan panes geniné bes nglintang, ngawasanayang makadi Ida Hyang Basuki taler sané kapanesan. Kala irika Ida raris ngamedalang upas. Ngawé Duk Ida Hyang Basuki ngamedalang upas, ngawasanayang kalaning punika méweh pisan uyakti kawéntenané rika ring Gunung Mandarané. Para Ditya. Ngamong karya. Makadinnya para Ditya lan Déwata sami, kalaning Ida nguter Gunung Mandarané sané sampun ngamedalang upas, mawastu méweh pisan antuk Ida ngawangun karya. Raris Ida Hyang Indra. Inggih. Kalaning asapunika kawéntenané rika ring Segara Susu, sané mangkin nglantur atur uningayang titiang. Rika wéntenan sugra pakulun Ida Hyang Betara Indra. Ngredana gulam pramangkin. Rikalaning punika, rika wéntenan Ida Hyang Betara Indra, pramangkin Ida ngruruh genah palinggih, ngamargiang tapa, ngrnyikiang anggan Ida jeg pramangkin remrem, remrem jagaté mawastu kalintang gulem jagaté duk punika. Gulem rawuh metu sabeh. Kalaning punika pramangkin jagaté irika, jeg gulemé tedun tebel, ngawestu raris ngamedalang toya sabeh. Mademang geni. Riantuk bes bales sabehe sane tedun, ngawasanayang pramangkin genine sane sampun ngeseng Gunung Mandarane punika mawastu jeg padem pramangkinan. Nganyudang mulut ne basmi. Hyang sida raris nganyudang upasé sané kamedalang antuk Hyang Basuki sami punika sampun kaanyudang. Ring segara né matambun. Duaning sami muluk upasé punika sampun kaanyudang antuk toyan sabeh, mawastu kadi mangkin sami muluké punika sampun mapulpul matambun irika ring segarané. Jagat Dayu. Kadi muluk. Sangkaning pamedal toyané duh punika, pramangkinan kawéntenan jagaté sané dumun panes bara, jeg mangkin pramangkinan dayuh jati mula. Ical lesu. Ditya sami. Riantukan sampun dayuh kawéntenan jagaté irika, ngawasanayang para detya lan déwata sami pramangkin sampun ical inggihan gumanti rasa-rasa suka, rasa kapanesan sané wénten irika. Malih lantur Duaning rasa kalesuné sampun ja ical, sané mangkin malih ngawitin para déwata lan detya nglanturang inggihan ngamargiang karya agung. Detya magia makarya. Pramangkin para déwata lan detya sami, jeg magiat sami pada ngambil pakaryan ngudek segara susuné punika malih kawiwitin.